táid chun chuir leis an Coschleasaíocht a ólamid sa fhoireann roimhe seo. Murfuil sé feic agad, bhfuil an nasc. Ní de lábha a bhain líróid ach ag de chosa. Lag de chos ar mhór na líróide chun cúrolaí beag a chur orthaí. Chuir ordóg na chosa faoin líróid. Agus scuil suas de chosaí, bú chic ar an líróid ar an búinte, agus tosaí ar an ghlasaíocht a dólamid sa fhoireann roimhe seo. Nuair bhain níos mó muine agad le de chos láidir, tríal ar de chos lag é, ná cuimhní fiú de lábha a úsáid. Ban úsáid as de chos chun í a chrochas suas, mar dólamid agus tosaí ar de Coschleasaíocht de ríis.